Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali dengan channel 1000 manfaat di sini, teman-teman. Nah, dalam video kali ini saya akan berbagi tip kepada teman-teman, yaitu manfaat dari jeruk purut ini yang bisa menyembuhkan batuk ya, teman-teman. Sebelumnya jangan lupa like, share, komen, dan subscribe, dan jangan lupa untuk menekan tombol lonceng notifikasinya agar teman-teman tidak ketinggalan video-video yang terbaru dari channel ini, teman-teman. Nah, bagaimana cara untuk penggunaannya sebagai obat batuk ya, teman-teman? Simak terus videonya, teman-teman. Nah, yang pertama-tama kita siapkan wadah untuk merebus jeruk purut ini ya, teman-teman. Kita nyalakan kompornya. Nah, kita rebus di sini ya, teman-teman, dan kita tunggu airnya sampai mendidih untuk merebus jeruk purutnya. Setelah airnya mendidih, lalu kita sambil aduk-aduk begini ya, teman-teman ya, biar jeruk purutnya ini bisa merata. Kita aduk-aduk terus, kita bolak-balik. Kita bolak-balik terus, teman-teman, agar cepat masak jeruk purutnya ini. Nanti kalau sudah masak direbus ini warnanya akan kelihatan coklat, teman-teman. Nah, setelah warnanya sudah coklat seperti ini ya, teman-teman, lalu kita matikan kompornya dan kita angkat jeruk purutnya ini ya, teman-teman ya. Kita angkat dan kita letakkan di air yang dingin ya, teman-teman. Supaya apa? Supaya cepat dingin. Di saat kita belah nantinya tidak akan panas sambil kita putar-putar biar cepat dingin. Setelah dingin, lalu kita belah menjadi dua, teman-teman. Nah, dibelah seperti ini, lalu kita peras ke dalam gelas ya. Nah, airnya kita peras seperti ini, teman-teman. Dan yang satunya juga kita peras. Lalu kita tambahkan kecap ini ya. Kita tambahkan 1 sendok makan kecap.
Setelah itu kita tambahkan 1 bungkus komik ini ya teman-teman. Lalu kita aduk-aduk, diaduk sampai rata. Kemudian kita buang isinya ya. Nah, isinya seperti ini, kita buang dulu teman-teman. Nah, ini sudah jadi teman-teman ya. Ini raciannya sebagai obat batuk sudah selesai. Jadi siap untuk diminum. Kalau bisa ini diminum sedikit demi sedikit ya teman-teman, agar terasa hangat di tenggorokan kita. Ini bisa menyembuhkan untuk batuk berdahak maupun batuk kering teman-teman. Nah, itu tadi adalah manfaat dari jeruk purut ya teman-teman, yang bisa menyembuhkan batuk. Semoga video ini bisa bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.